Ayusin mo. Pangit, pangit. Harap ka dito. Pangit eh. Yan. Dito harap. Hindi ko makita yung mukha mo eh. Wala. Parang ano lang. Tingnan ko. Mata, tingnan ko yung mata. Dito, dito. Tarsier, tarsier. Sa likod pa lang yun, oh. Magta-tarsier na yun, oh. Uy. Ang lupit na ito. Malapit yan. Sino lalaban dyan? Panis. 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 Sabayan ko na. Tigad na ba dito? Uy, galing oh. Galing oh. Yung mukha, yung mukha. Yung mukha. Okay. Yan ang tarsier move. Tarsier move. Panis. Tarsier move. Tarsier. Ang lupit oh. Panis. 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 Tarsier move. Tarsier. Tarsier move. Wala, hindi niya kakayanin ito. Yung mata, yung mata. Laki mata. Panis, oh. Galing, oh. Panis. Panis. Tumba na. Yun lang, nawala yung sound. Pati yung ano, commercial, oh. Sinasayaw pa, ba't nawala? Yun na, yun na, ayun na, ayun na. Makarina na siya, oh. Galing, oh. May footwork, eh. May footwork, eh. May movement, eh. May movement, eh. Panis ko dyan. Galing. Galing, oh. Dance. Panis. Wala sinabi yung kuya. Walang sinabi yung kuya. Anong sasabihin ng kuya? Wala. Nga, ayun, oh. Panis. Panis.